Biasa main kucing lagi. Mainin apa, Dek? Empus. Mainin apa? Empus. Oh, kucingnya tuh. Ya, kucing tetangga. Oh, kucing tetangga. Iya, kucing tetangga. Nggak boleh sayang, nggak boleh. Ya, ntar diomelin orang. Tuh kabur kan kucingnya kan? Kejar, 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 tuh kejar, kejar, kejar. Ya masuk ya. Ih, jangan deh, sini balik lagi. Nyari lagi, nyari lagi. Yuk, mencari lagi, mencari kucing lagi.